Dios mío, santo Dios bendito, Nati, me tenías preocupada, por fin llegaste, mi amor. Nati, mi vida, ¿le pasó algo a Marcelo allá en la finca? ¿Ah? ¿Pero por qué no terminas de soltar ese llanto, mi amor? ¿Ah? Para que te puedas desahogar. Tú sabes que yo no sé llorar, Matilde. Y Dios me está pegando la frente contra el piso, me la está obligando a pegarla contra el piso. ¿Por qué? Porque mi Dios, que también es el tuyo, tiene un plan perfecto. Y dentro de ese plan hay algo que tú tienes que aprender en la vida, Nati. Acabo de vender a mi hijo, Matilde. ¿Qué me dice tu Dios a eso, por ejemplo? Bueno, si quieres me lo cuenta. Yo soy tu amiga. Ay, Matilde, tú sabes cómo yo he querido a Marcelo. Tú sabes cómo yo lo he querido. Y he negado mi afecto porque yo me decía a mí misma que eso era para los débiles. Y ahí está fuerte, fuerte, dando la cara por esta familia. Y yo en vez de darle mi afecto se lo quité y lo obligué. Se lo quité otra vez y lo obligué. Matilde, lo que va a ser su desgracia, Matilde. Porque me soy grande, chica. Yo condené a mi hijo, ¿entiendes? Yo misma condené a mi hijo. Yo sé que los machos como tú no piden perdón. Pero es lo mínimo que deberías hacer. Después de que me abandonaste. Después de que todo el mundo se burló de mí. Y mira, yo no sé si has estado enamorada. Pero por Dios, Malena, ¿qué estás diciendo? Ay, mira, Marcelo, yo estoy enamorada de ti. No parece. Es más, creo que este showcito tuyo me suena a estafa, a ambición, a negocios. Sí, esta discusión es absurda. Estamos hablando de negocios, porque este matrimonio es por contrato, para cumplir con un requisito de tu papá para salvar el hotel. Eso es todo. Malena, lo único que estás logrando con todo esto es hacerte daño. Solo eso. Malena, mi amor, Erasmo tiene razón. No compliques más las cosas. Lima las aperezas y ya. Pues no, Marcelo, no. Y no creas que todo se va a solucionar por ese tonito empresarial. Y llama al orgullo o como te dé la gana, pero tú a mí me pides perdón. Pídeme perdón, Marcelo. Pídeme perdón delante de todos. Arrodíllate y me pides perdón. Porque si tú a mí no me pides perdón, al diablo con todo y tu familia se va a la ruina. ¿Sabes qué, Malena? Sí, tienes razón. Debo pedirte perdón. Cometí un grave error. Un error que me va a pesar toda la vida. Tal vez me cueste mi felicidad. Para pedirte de rodillas que te cases conmigo. Perdón, Carricita. Perdón por lo que te estoy haciendo. No debí dejarte. Ahora me doy cuenta del error y ojalá. Le pido a Dios, Carricita, que pase lo que pase, estemos cerquita el uno del otro, para siempre. Bueno, la verdad es que no entendí eso de Carricita. Y tampoco te arrodillaste. Pero para que no digan que yo soy conflictiva. Marcelo, mi amor, acepto tus disculpas. ¿Dónde estará cuando no estoy? Su entrañable copa. Su rumor de soledad. Claro que lo perdono, patrón. Le perdono que me haya dejado.
Le perdono todo lo que usted pueda hacer. Porque cuando se quiere, como yo lo quiero a usted, se perdona todo. Y se es capaz de hacer cualquier cosa por alcanzar el amor. Cuente con eso.